Исади Вичин патав 12 илчидиз эверна, абур Шад Хабар чукӀурун патал кьве-кьвед ракъуриз хьана. Исади абуруз чӀуру жинерар хкуддай къуватни гана. Асадилай гъейри рекьиз затӀни кьамир: я фу, я гьебе, я пул, — эмирна Ада. КӀвачел сантӀалар алукӀ. Жувал алайдалай гъейри маса пекер алукӀмир. Са шегьердиз фейила, илифай кӀвале эхирдалди акъваз. Са чкада куьн кьабул тавуртӀа ва куь чирвилериз яб тагайтӀа, анай экъечӀна хъфидайла, виридаз аквадайвал, куь кӀвачерал ацукьай ругни кӀватӀ хъувуна хлад. Гьадалди куьне виликамаз Аллагьди абуруз гудай жазадикай хабарда. Исадин илчийри фена инсанриз, ша Аллагьдин рекье элячӀ лугьуз, вязер-несигьатар ийизвай. Абуру гзафбурукай жинерар хкудзавай. Азарар квай гзафбур зейтундин чӀем гуьцӀиз сагъар хъийизвай.